Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat tunuarpoq. Kunnginngortorlu Frederik qulingat nunatsinni Danmarkimilu kalaallinit persuarsiutigineqarpoq. Tunuartorlu qujaffiginiarneqangaarluni. Misigissutsiit amerlaqaat soorunami tussunngunarpoq. Pilluaqqussivunga kunnginngorneranut nulialu dronninginngorneranut. Inuugujoq. Danskit naalagaaffianni pisimasut annersaasa ilaattut oqaatigisariaqagaq, tassalu ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata tunuarnera kunngissallu Frederiup kunnginngortinneqarnera unnuk manna TV-kkut nutaarsiassinitsinni sammisaqarfigingaatsiassavarput, isiginnaarluarisi. Kunngi Frederik qulingat Danmarkimi Christiansborgimi kunnginngornera ippassaq suaarutigineqarpoq. Dronning Margrethe aappaat tunuarluni atsiornerata kingorna Danmark nutaamik kunngeqalerpoq. Taamatullu kunngikkut ernerat angajulleq Christian maanna Danmarkimi kunngissanngorluni. Kunngi Frederik qulingat Christiansborgip silataani suaarutigineqartussanngornerani inuppassuarnik malinnaavigineqarpoq. Kunngi aneersuartarfimmut anillammat attortisimasoq malunnarpoq. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den Anden er abdiceret. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat tunuarpoq. Ataqqinartorsuaq kunngi Frederik qulingat inuummersorli. Hendes Majestæt Dronning Margrethe den Anden er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Kunngilu oqalugiarpoq. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få. Asasannit nuliannit, ilaqutannit ilissinniit kiisalu uagutsinniit anginermit tapersersorneqarnissara pisariaqartippara. Fremtiden går jeg i møde. Kisimiinnanga siunissaq ornillugu nalunngilara ataqatigiinneq pisussaaffik kunngeqarfik Danmarki pillugu. For kongeriget Danmark. Kunnginngortitsisoqarmat Qanoruumiit soorunami aamma najuppugut. Københavnimilu kalaaleqatigut naapillugit. Nalunaaqutaq ulloqeqqarpoq. Kunnginngortussaq nalunaaquttap akunnialuinnai qaangiuppata suaarutigineqassammat kalaaleqatigut maani Kalaallit Illuanni Københavnimi katersuussimapput. Kunnginngortitsinissamut ilaajartortugut pissanganaqimmat. Kaffit, kaagit allallu persuarsiornermi takussaasartut aamma tamassa. Kalaaleqatit akornanniilluni soorlu kinaassuseq annertunerusumik qaffartarami. Kunngikkormiut ataqqisorujussuugakkit. Kinaassutsitsinnullu ilaalluinnartut ilaat ilaasa atisimavaat. Ataqqinninnera takutikkusuppara. Nunannguaralu eqqarsaatigeqalugu angajoqqaakka toqoreernikut allallu ilaquttakka aamma tappaaniittut. Nalunnginnakku aamma kunngikkut qanoq pingaartitsigigaat, pingaartitsigigut. Piareeramillu Christiansborgip tungaanut aallaannaqaat. Kunnginngortorlu suaarutigineqaannaqaaq. Assorsuaq nuannerpoq, alutornarpoq. Ungasikkaluaqaagut, kisianni inupparparparpassuit aamma tusaallugit nuannattut nuannerpoq. Tusarpiarsinnaanngikkaluarlugu kisianni eqqanniit tamarmik nilliaqatigisarpaat, erfanasuut qummoorlugit aalaterlugit. Ilaalli iluatsitsinerusimapput. Taava tassa dronningi aalateriffigivara Kariitserluni imaattoq misigissutsit amerlaqaat soorunami. Tussunngunarpoq. Kalaaliulluta uagut aalaterujussuartarluta naggataagullu kunnginngortoq nalunaarutigimmagu. Ima nilliallutalu immitsinnut pilluaqquagut. Kunnginngortoq neriulluarfigineqarpoq. Qaanaamiinnikuuvoq qaammaterpaaluit, ila angalasarnikuuvoq nunatsinni, kammaneq ulikkaarpoq nunatsinni. Pissanganaqaaq imaattoq qanoq sunniuteqassanersoq. Kisianni nalunaqa qumaanngilaq kusanartumik ingerlakkumaaraa kunngiunillu. Neriuutigaara kalaallinik nuannarisaqarnini ingerlateqqiinnassagaa. Anaanaminik ukiorpassuit isigalunilu sungiusarnikuuvoq, taava nammineq aamma misilittagaqarpassuaqarami. Naatsorsuutigivara nulianilu meeqqatillu nuannersumik, torersumik aamma kunngikkormiut ingerlaqqissasut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede kunnginngortitsisoqarnerani ilassaqatigiinnermi nunarput sinnerlugu peqataavoq. Peqataanermini misigisani ima oqaluttuaraa. Tassa immikkuullarissumik misigisaqarfiupput, aamma kunngeqarfiup Danmark oqaluttuarisaanerani pisut immikkuullarimmat. Ilassaqatigiinnermi suut maluginiarpigit? Tassa maluginiakkakka naatsukullannguuvoq, taavalu ilasseqatigiinneruvoq. Aammalu malunnarpoq tassa kunngissap oqaloqatissamik siullertut ilaatigut uagut ornitarivaatigut. Tassa inuppalaartumik immaqa taanna ilisarisimareerneraninngaanniit aamma tunngaveqarnerusumik. Suut pillugit oqaloqatigaagit? Tassa nammineq allanngornaviarnani ilisarisimasarput taannaasoq kunnginngoraluarluni, kisiannilu aamma nunatsinni tikeraarnissamini aamma takorluugaqarnini aamma annguppaa. Kunnginngortoq eqqaatsiareerpat kisianni qanoq ippa? Tassa soorunami siusinnerusukkut naapittarparput aamma ilisarisimavarput. Inuppalaartuuvoq nunamut tunngasoq aamma oqaloqatikkuminartoq. Aammalu pissutsinut soqutiginnittoq malinnaarusuttoq alakkaamasaqartorlu. Taava tassa kunngip dronningillu nunatsinnut tikeraarnissaminnik oqaaseqarpa? Tassa tikeraarnissani taanna siulliit ilaat tikeraarnertut ingerlakkumasaminik oqariartuutigivaa aammalu takorloorlugu tassa piffissami aggersumi tamanna piumaartoq. Qaqugu? Piffissaliisoqanngilaq suli, tassa taakkua piareersarnerit massakkumut aallartinneqassapput. Kisianni naatsorsuutigissagunarpoq soorluuna ukioq manna. Kunngikkormiuleriinnarallassaagut. Kunnginngorlaap peqanngui kusanai taamatullu aaqqiai Katuami isiginnaarujussuakkut malinnaaneranit takusaqassagatta. Katuami kunngissap peqannguarpassui maani 44 uani assiliseqqammerput, taakkualu ilagaat Qeqertarsuatsiaaninngaanniit Nuummut assilisikkiartorluni marlunngormat tikissimasoq Karen Lisa. Karen Lisa, soorunami maanga illit Nuummut assilisikkiartornissaa aalajangeriataarsimaviuk? Pileritsariataarsimavugut uigalu, tassanngaanniit aalajangerluta peqataassanerluta peqataarusunnginnerluta. Taava ulloq ataaseq periarfissaralugu aalajangeriataarpugut peqataajartorpugullu. Nuann. Charlotte, kunnginngortoq qanoq oqarfigerusussinnaaviuk? Pilluaqqorujussuarpakka tamaasa ilaqutariit taavalu siunissami qaamanerpaamik tamaasa kissaallugit. Nuanneq ulloq manna tassa qilanaarinikuuarput kunnginngorfissaa. Piviusunngorporlu massakkut. Tassa Katuami maani kaffillerneq ingerlanneqarpoq. Susanne, tassa peqannguarivat kunngissaq Frederik, tassa ullumi kunnginngortoq. Tiitoqatigiisuugukku qanoq oqaluttuutissagaluarpiuk? Siullermik oqarfigissagaluarpara: Pilluarit, peqannguara. Taavalu oqarfigissagaluarpara qilanaaqaagut kunngiunissannut, malunniutissaqqaarpoq soorunami 1968-iugami. Kaffisoriartut taava periarfissinneqarput dronning Margrethemut qujassuteqarlutik allagaqarsiornissaminnut. Dronningi nunatsinnut tikeraartarnerani immikkut assigiinngitsunik misigisaqarfigineranut tunngatillugu qujaffigalugu allaffigineqarsinnaalluni. Taakkulu allakkat kingusinnerusukkut kunngeqarfimmut nassiunneqarumaarput. Helena Geisler, illit kunngikkormiunut qanoq allappit? Pilluaqqusivunga kunnginngorneranut, nulialu dronninginngorneranut. Taavalu siunissami ajunnginnerpaanik pilluarnerpaavillutik kissaallugit. Margrethamullu qujallunga ukiuni amerlasuuni dronningiunerani. Asannittutut pissuseqartuaannarnera kalaallinut aammalu savalimmiormiunut. Qujanarujussuaq. Siunissami kissaappara eqqissilluni utoqqaliumaarnissaa. Qilanaarpugut kunngiullutit tikinnissannut 68. Atsakkut Niingaalu kunngisap peqanngui. Juppidi, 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 joo! Hii! Qanoruup naannginnerani Københavnimi pisut takusaqarfigeqqissavagut, siullermilli nutaarsiassat allat saaginnariartigit. Minik Høegh-Dam Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaasinnaanngitsoq qinigaassinnaanermut ataatsimiititaliamit ullumi aalajangerneqarpoq. Minik Høegh-Dam siorna decembarip arfineq-aappaani eqqartuussaavoq. Tamannalu tunngavigalugu kommunalbestyrelsimit ilaasortaasinnaajunnaarpoq. Eqqartuussaanermini pinerluttulerinermi inatsimmik unioqqutitsisutut pisuutinneqarpoq. Tassa tillitanik atueqataaneq pinerluttulerinermut tunngassuteqartunik aningaasanik paarisaqarneq pillugu eqqartuunneqarluni aningaasat 153.805 koruunit arsaarinnissutigineqarlutik. Eqqartuussut malillugu ukiup ataatsip ingerlanerani pinerlaqqissaguni ulluni 20-ni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Minik Høegh-Dam siumut sinnerlugu kommunalbestyrelsimut 2021-mi qinigassanngortippoq, 406-inillu taaguunneqarluni Avannaata Kommuniani qinigaanerpaalluni. Kingusinaali Siumumit anisitaavoq attaviitsunngorlunilu. Qinigaassinnaanermullu ataatsimiititaliamit ullumi aalajangerneqarpoq Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaasinnaanngitsoq. Norgemiut maani immap itisuup naqqani aatsitassarsiuilersinnaanerat nunatsinni avatangiisinut illersuiniaqatigiit isornartorsiorpaat. Aatsitassarsiortoqalissappat uumasut nunatta imartaaniittut sunnerneqarsinnaanerisa aarleqqutigineqarnerat Kalaallit Nunaanni WWF aamma Ocean North Kalaallit Nunaat akerliunermini tunngavilersuutigaat. Imartami maani Norgemiut immap itisuup naqqani aatsitassarsiulersinnaanissaat Norgemi Stortingimi amerlanerussuteqartut marlunngormat akuersissutigaat. Takorloorsinnaavara kalaallit. Tamanna pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiup WWF Kalaallit Nunaata pisortaata Malene Lyngep ajuusaarutigaa. Soorunalimi ugguartorujussuuvugut, ajuusaarpugut taamatut aalajangiisoqarsimammat. Barentshavet uaniikkami. Norge immap naqqani itisuumi aatsitassarsiulissappat aatsitassat qallerniarneqartut ilaatigut tassaapput kanngussak, zinki, koboltilu. Taakku Norgep aningaasarpassuarnik isaatitsivigisinnaagai ilimagineqarpoq. Immap naqqani aatsitassarsiornerup kingunerisinnaasai ilisimaneqanngimmata pilersaarut unitsinneqartariaqartoq Malene Lynge isumaqarpoq. Piumasaqarpugut pissutigalugu maannamut imartap naqqani aatsitassarsiorneq kingunerisinnaasai ilisimasaqarfigineqarpianngimmata. Nunatta imartaani avatangiisit uumassusillillu illersorneqarnissaanik suliniaqatigiiffiup Oceans North Kalaallit Nunaata pisortaa Jens Erik Poulsen aamma taama isumaqarpoq. Den nordatlantiske strøm, den går lige igennem de områder, som Norge planlægger for. Norgemiut aatsitassarsiornissamik pilersaaruteqarfigisaanni aatsitassarsiortoqalerpat Atlantikup avannarpasissuani sarfaq aqqusaarneqassaaq. Taanna sarfaq nunatta imartaanut alassuteqarmat Tunumi aamma kitaani imartat annertuut aqqusaarneqassapput. Taamaammat Norgemiut immap naqqani aatsitassarsiornissamut pilersaarutaat avatangiisinut sunniutaasussat ersarinnerulertinnagit unitsikkallassagaat pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffiit marluullutik piumasaqaatigaat. Sioqqat assigisaallu imartap naqqani uumassusilinnut sunniuteqariaannaasut taakkulu soorunalimi aamma aalisakkanut, arfernut, puisinut, nannunnut, laallanngulluit taakkununnga tamanut sunniuteqariaannaallutik. Nunatsinniit ICC. Tunumi aalisartut 100 missaanniittut inuussutissarsiornerat siulliulluni eqqunneqariaannaasoq Malene Lynge aamma isumaqarpoq. Uaniittullu aalisartut piniartullu immaqa siullerpaallutik eqqorsinnaanissaat taanna takorloorneqarsinnaalluni. Nunatsinni avatangiisinut illersuiniaqatigiit kisimik pineqartumut aarleqquteqanngillat. Sverige, Finland, Frankrig aamma tuluit nunaat nunallu allat EU-mi ilaasortaasut Norgep immap naqqani aatsitassarsiulernissamut pilersaarutertik unitsissagaat piumasaqaateqarput. Dronningitut tunuartoq qujaffiginiarlugu kunnginngortorlu pilluaqquniarlugu Københavnimi Tivoli oqaluttuarisaanermi aatsaat taama annertutigisumik ippassaq aamma qummoortarpoq. Tivolimi persuarsiorluni minutsini 12-inni qummoortarnersuaqarmat alapernaakkiartortut alutorsavipput. Tivolimi ukiuni 180-ini piornerani aatsaat taama annertutigisumik qummoortarnersuaqarpoq. Qummoortarnersuarmut takuniaasut ilagaat kalaaleqaterput Københavnimi najugalik Vivi Nielsen. Alutornaqaaq, pikkunaqaaq, soorlu aallaqqaammut eqqarsarlugu. Tassa taama, tassa, soorlumi ila. Kisianni tassa sukakkiartuaalaartarneq taanna, tassanngaannartumik aamma qulitsinninngaanniit nuisoqariasaartarneq, kusanaqaaq. Vivi Nielsen isiginnaartitsisartuuvoq, kunngikkormiullu Europaminngaanneersut Skandinaviaminngaanneersullu aallaaniartarnermini ukiumoortumik ataatsimoorneranni taamaalluni ujajeerfigai. 2004-milu ujajeernini immikkut ittumik oqaluttuassaqartippaa. Inappalersornera ingerlatsitigalugu uaajeernerup imarisaa oqaluttuarigakku. Taava una kinguaassiortarnermut tunngasut tikikkakku piaariinnarlunga asuli oqarama iluaqutaassaguni immaqa qaammatit pingasut missaat ingerlanerani tusassavarput arlarsi meerartaartussanngortoq. Assut qaammatit pingasut qaangiummata februar aallartilaarnerani eqqaamasakka naapertorlugit, tusagassiortitigut nalunaarutigineqarami, massakkut dronninginngortoq Mary naartulersimasoq. Oqartarpunga taava piaaralunga. Tassa uanga pisuullunga naartulersimavoq. Tassalu januaarip qiteqqulluinnarnerani Qanorooq. Nuuk ulluni kingullerni issangiarluni aputaarulluinnalerpoq, sinerissallu sinnerani silap qanoq atugassaqartitsiumaarnera pillugu silamut ilimasaarummi tassuugumi saqqummiunneqassaaq. Qanorooq aqagu tutsiuteqqikkumaarpoq, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.